que j'ai remarqué, ici en Allemagne, bien sûr, et aussi dans certains coins du monde, In Deutschland und auch anderen Teilen der Welt il y a des gens qui fêtent Noël, mais ils ne connaissent pas c'est lui qui est l'anniversaire. ist es offensichtlich, dass viele Weihnachten feiern, aber das Geburtstagskind nicht kennen Et ils n'ont pas besoin de le connaître. und auch nicht kennen wollen. Venez seulement la fête. Sie wollen nur feiern. Trinken, betrugen ohne aber diese Person organisierte Feier, es wird nicht mit zu tun haben, auch ihre Namen interessieren mich nicht. Weil Nobia und etc. Fertig. C'est la même chose aussi le jour de Pentecôte. Und genauso ist es auch an Pfingsten. Nous devons connaître la personne à qui nous fêtons cette fête de Pentecôte. Wen wir feiern an Pfingsten. C'est pour ça que j'ai choisi aujourd'hui le thème qui est le Saint-Esprit pour l'interrogation. Und deswegen lautet unser heutiges Thema: Wer ist der Heilige Geist? Fragezeichen. Amen. Alors je vais faire un effort. Je crois que je vais enseigner. Und ich werde heute lehren. Ou bien vous voulez que nous décorons et puis on dessert et puis c'est fini. Oder wollt ihr mir, dass wir ganz schnell durchrauschen und dann. Ou bien nous analysons mot par mot la parole. Oder in aller Ruhe Wort für Wort die Predigt durchgehen. Mot par mot? Wort für Wort? Ok, c'est bon. Okay. Mais si tu voyais que la température commence et descend un peu. Also wenn du meinst, wir werden zu schnell, dann kannst du ein Zeichen machen. Alléluia. Amen. Qui est le Saint-Esprit? Wer ist der Heilige Geist? Dans toute l'histoire de l'Église, In der Geschichte der Kirche, le Saint-Esprit n'était guère plus qu'un nom. vor dem Pfingsttag, war der Heilige Geist nicht viel mehr als ein Name. Mais la réponse immédiate à la question du titre de cette prédication, qui est le Saint-Esprit, nous disons le Saint-Esprit est Dieu en action sur la terre. Doch heute wissen wir sofort die Antwort auf die Frage, wer ist der Heilige Geist? Der Heilige Geist ist Gott in Aktion in der Welt. Durant des siècles, Jahrhundertelang les gens pensaient que le Saint-Esprit n'était qu'un esprit divin, glaubte man, der Heilige Geist sei einfach nur ein göttlicher Geist. une sorte de parfum religieux Ein religiöser Duft ou l'ambiance qui plane dans l'église gothique, oder ein Weihrauch oder eine Atmosphäre, die man in gotischen Kathedralen findet. la majesté du Tout-Puissant. Die Majestät des Allmächtigen, Le Saint-Esprit est la troisième personne de la Trinité. der Heilige Geist, die dritte Person in der göttlichen Dreieinigkeit. Et si nous regardons bien, la majesté du Tout-Puissant, la troisième personne de la Trinité, ne semble être connue que sous la forme d'une atmosphère mystique de cathédrale. Und obwohl der Heilige Geist in seiner Gestalt eine Person ist, die dritte Person in der göttlichen Dreieinigkeit, war diese Person bis dahin unbekannt. Man glaubte nur, es sei vielleicht irgendeine gewisse Stimmung oder eine Atmosphäre, ein ehrfurchtsvoller Duft in gotischen Kathedralen. Quelle réduction des statuts. Aber das ist wirklich eine Herabsetzung des Heiligen Geistes. Avant de parler du Saint-Esprit, nous devons d'abord l'identifier. Also bevor wir über den Heiligen Geist reden, müssen wir verstehen, wer er ist. Le Saint-Esprit est la puissance de la Pentecôte. Der Heilige Geist ist die Macht, die ausgegossen wurde an Pfingsten. Le Saint-Esprit commença l'Église chrétienne. Und er ist es, der Gründer der ersten christlichen Gemeinde. Toute Église Jede Gemeinde, qui n'est pas fondée sur cet fondement, die nicht auf diesem Fundament gegründet ist, c'est une maison construite dans le sable. ist auf Sand gebaut. Et nous pouvons indiquer exactement quand et où ceci arriva. Und wir können auch die Gründung der ersten Gemeinde, das Auftreten des Heiligen Geistes genau festmachen, wann das war. Ceci se passait Wann und wo. en l'an 29 après Jésus-Christ. Im Jahr 29 nach Christus, Durant la fête annuelle juive, während des jährlichen Festes der Juden, qu'on appelle le jour de la Pentecôte. das Pfingsten heißt. Et ce jour-là qui est, il y a 50 jours après la crucifixion du Christ. 50 Tage nach der Kreuzigung Christi. Et ce matin-là, l'Esprit de Dieu fit avec fracas irruption sur notre terre. Und an jenem Tag kam der Heilige Geist in einer mächtigen Erschütterung auf die Erde. Non comme une influence, Nicht als Einfluss non comme une brise suave, oder sanfte Brise, mais comme un véritable ouragan. sondern als
prophetischer Wirbelwind. Et il annonça son arrivée par le miracle des 120 disciples parlant en langue. Und mit seinem Kommen geschah das Wunder, dass über 120 Jünger auf einmal in Zungen redeten. Cette intervention brillante engendra le premier assemblée chrétienne. Ein feuriges Eingreifen Gottes auf der Erde, das die erste christliche Versammlung und Gemeinde gründete. Alors nous pouvons dire que l'Église, c'est lui le fondateur de l'Église. Also kann man sagen, der Heilige Geist ist der Gründer der Gemeinde. Le Saint-Esprit est dit en action. Und der Heilige Geist ist Gott in Aktion. Cela veut dire, Das bedeutet, à chaque fois qu'il y a des opérations surnaturelles, immer wenn etwas Übernatürliches geschieht, elles se font par l'Esprit. wenn Gott etwas Übernatürliches tut, geschieht es durch den Heiligen Geist. Toutes les manifestations divines, telles que les dons spirituels, Alles, was Gott bewirkt, sei es geistliche Gaben, alle die Wunder, se font chaque fois par l'Esprit. alles, was Gott an übernatürlichen Werken auf der Erde tut, geschieht durch den Heiligen Geist. La Bible nous dit qu'au commencement, quand Dieu fit à l'œuvre dans le monde, ce fut son Esprit. Auch als Gott die Welt erschuf, war es durch seinen Geist. L'Esprit de Dieu planait au-dessus des eaux. Er schwebte über den Wassern. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, la volonté du Père est exprimée par la parole et accomplie par l'Esprit. der Wille Gottes wird ausgedrückt durch das Wort und vollendet durch den Geist. Et Jésus est la parole. Und Jesus Christus ist das Wort. Alléluia. Donc le Saint-Esprit, c'est l'agent exécutif de la Trinité. Und somit ist der Heilige Geist die Exekutive der göttlichen Dreieinigkeit. Le Saint-Esprit que Jésus nous a promis, Und er ist auch die Verheißung Jesu. c'est l'Esprit qui accomplit des miracles. Der Le Geist, Saint-Esprit. der Wunder wirken wird, der Heilige Geist. C'est qu'il était, Was er war, il est encore ist er immer noch et le sera toujours. und wird er immer sein. Le Saint-Esprit n'a pas changé et ne changera pas. Der Heilige Geist hat sich nicht verändert und er wird sich auch nicht verändern. La Bible nous dit que Dieu dit à Moïse, dis aux enfants d'Israël, je suis celui qui suis. Gott offenbarte sich Moses und sagte, sprich zum Volk Israel, ich bin der Ich Bin. C'est dans le livre d'Exode 3,14. In Exodus Je 3, suis celui qui suis. Vers 14, ich bin der Ich Bin. Le Saint-Esprit qui a créé le monde par le surnaturel. Der Heilige Geist, das übernatürliche Wirken der Schöpfung. Il ne devait avoir aucune difficulté à opérer ainsi dans ce moment agréable. Durch den Heiligen Geist hat Gott Himmel und Erde erschaffen. Und dieser Heilige Geist hat keine Schwierigkeiten, auch heute Wunder zu tun in dieser selben Welt. Le Saint-Esprit ne vit pas seulement pour manifester des choses divines. Und der Heilige Geist ist nicht nur da, um göttliches Wirken zu entfalten, Ou de donner une expérience unique dont les gens se souviendront leur vie durant. sodass Menschen eine einmalige Erfahrung haben, an die sie sich dann ihr ganzes Leben erinnern können. Ces jours-là, Nein. An diesem Tag les disciples firent hardis, mirent leur timidité de côté. diente der Heilige Geist dazu, die Jünger zu ermutigen und alle ihre Zögerlichkeit, Ängste oder Schüchternheit zu überwinden, Alléluia. hinauszugehen in die Welt und sie herauszufordern. Ils défieraient le monde. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. Amen. Amen. Le Dieu de la Pentecôte. Der Gott des Pfingsttages, L'Esprit est Dieu dieser Geist ist Gott. et Dieu n'est pas éloigné. Und Gott ist uns nicht fern. Ceci n'a jamais été son intention. Und Gott hatte nie die Absicht, uns fern zu sein. Cela veut dire, nous devions autant connaître l'Esprit que le Père ou Jésus. Und da der Heilige Geist uns nahe ist, können wir ihn kennen, genauso wie wir Gott und Jesus kennen. Bien que le Père et Jésus-Christ soient un, Auch wenn sie eins sind, nous pouvons les distinguer. können wir sie unterscheiden. Nous reconnaissons les rôles respectifs. Und wir erkennen ihre einzigartige Rolle. Alors maintenant, une question. Quel est le rôle de l'Esprit? Was ist nun die Rolle des Heiligen Geistes? Quelle est sa caractéristique propre? Was ist sein Merkmal? Was zeichnet ihn aus? Le Saint-Esprit est la troisième personne de la Trinité à l'œuvre sur la terre. Ist die dritte Person in der göttlichen Dreieinigkeit und er ist es, der auf der Erde wirkt, Comme je le in disais, Aktion ist. tout ce que Dieu fait ici-bas, Alles, was Gott auf Erden tut, en dehors du ciel, außerhalb des Himmels, also auf est der Erde, accompli par l'Esprit. das tut er durch den Heiligen Geist. Toutes les expériences Und jede Erfahrung, que les croyants font comme exemple, le pardon, die Gläubige machen, sei es Vergebung, la réponse à la prière, die Antwort auf Gebete, la confiance, Vertrauen, la foi, Glauben, la guérison Heilung, et les signes sont l'œuvre de Dieu accomplie par le Saint-Esprit.
Zeichen und Wunder, das sind die Werke, die Gott durch den Heiligen Geist vollbringt. Alléluia. Amen. Il est difficile de pardonner quelqu'un sans le Saint-Esprit. Es ist schwer, jemandem zu vergeben, ohne dass der Heilige Geist das in uns bewirkt. Il est difficile de rester correct sans le Saint-Esprit dans ce monde qui est corrompu. In dieser korrupten, gefallenen Welt in Gerechtigkeit und Integrität zu wandeln, ohne den Heiligen Geist. Le Saint-Esprit est notre boussole. Boussole, c'est celui qui te montre le chemin, la direction que tu peux aller. Der Heilige Geist ist wie ein Kompass, der uns zeigt, wo der richtige Weg ist. Alléluia. Il nous aide à ne pas s'égarer. Er hilft uns, nicht vom Weg abzukommen. Il est là pour nous guider. Er ist da, um uns zu führen. Il nous donne la force de pardonner. Und er gibt uns die Kraft zu Il vergeben. nous donne avoir la confiance en Dieu, Er hilft uns, Gott zu la vertrauen, confiance en nous-mêmes. uns selbst zu vertrauen. Il est là pour guérir. Und er ist da, um zu heilen. Alléluia. Aujourd'hui, Dieu est à l'œuvre autour de nous par le Saint-Esprit. Ist Gott am Werk um uns herum durch den Heiligen Geist. Nous savons qui est le Saint-Esprit Und wir wissen, dans le wer Nouveau der Testament. Heilige Geist ist aus dem Neuen Nous Testament. pouvons dire par exemple que le livre entier des actes pourrait être appelé acte du Saint-Esprit. Man hätte die Apostelgeschichte auch nennen können, Taten des Heiligen Geistes. Alléluia. Une vérité de base dans la Bible est que Dieu se fait surtout connaître à nous, êtres humains, par les œuvres, et très verbales, mais par le Saint-Esprit. Eine der Grundlagen aus der Bibel ist, dass Gott sich den Menschen offenbart, sich zu erkennen gibt, sich offenbart durch den Heiligen Geist. Le Saint-Esprit est action. Und der Heilige Geist ist immer am Wirken. Il est le vent du ciel, Er ist in Bewegung, er ist der Wind des Himmels, toujours en mouvement. immer in Bewegung. Sinon, il n'existerait pas. Ansonsten würde er nicht existieren. Si nous connaissons l'Esprit, Und wenn wir den Geist kennen, alors nous connaissons Dieu. kennen wir Gott. Et nous pouvons tous connaître comme nous connaissons Jésus. Und wir können ihn kennen, genauso wie wir Jesus kennen. Alléluia. J'ai appris qu'il y a même certaines églises qui apprennent comment parler en langue. Und was wirklich ein Gräuel ist, ich höre immer wieder von Gemeinden, in denen man lernt, in Zungen zu reden. Quelle tragédie! Und das ist wirklich ein Gräuel. C'est vraiment tragédie. Es ist wirklich eine Schande. Personne sur la terre Denn keiner auf Erden, ne fait keiner apprendre à parler en langue spirituelle. kann dir beibringen, wie man in Zungen redet. Alléluia. Et personne ne peut te donner ça. Und auch keiner kann dir diese Gabe geben. C'est exclusivité pour Jésus-Christ. Das ist exklusiv, das Vorrecht Jesu. Il a dit aux disciples, Der sprach zu seinen Jüngern, attendez à Jérusalem. wartet in Je Jerusalem. vais vous envoyer le Und Saint-Esprit. ich werde euch den Heiligen Geist senden. Le jour où il était dans la chambre haute, Und der Tag, als sie im Obergemach versammelt waren, personne n'attendait quelque chose. da erwartete keiner irgendetwas. Et il ne savait pas ce qui se passait. Keiner wusste, was geschehen würde. Alléluia. Et la Bible dit que c'était plotlich. Und in der Bibel steht, plötzlich kam ein stürmisches Brausen. Le Saint-Esprit descend par la force Der Heilige Geist kam herab wie ein mächtiger Wind pour 120 personnes qui étaient dans la salle. und ergriff alle 120 Personen im Raum. Et chacun a sa langue. Und jeder begann in verschiedenen Sprachen zu reden. S'il y a quelqu'un qui nous apprend une langue, Wenn es wie ein Kurs wäre, den man macht oder etwas, was man lernt, tout le monde nous parlons même langue. dann würden ja auch alle die gleiche Sprache sprechen. Ja oder nein? Quand nous allons apprendre Deutsch, Genauso wie wenn wir Deutsch lernen. nous sommes dans une même course. Sitzen alle im selben Kurs. Nous parlons même, Lernen dieselben Worte, dieselbe Sprache. mais dans la chambre haute, Aber im Obergemach il avait 120 personnes. waren es 120 Leute. Et il y avait 120 langues qui tombaient dans chaque tête. 120 Feuerzungen auf sie herab. Alléluia. Auf jeden Kopf eine eigene Zunge. Mais qui a même compté les gens qui étaient là? Und wer hat die Anwesenden gezählt? Parce que tout le monde était KO. Denn sicherlich keiner von denen selbst, die waren alle K.O. Soyons honnêtes. Hein? Also sei ehrlich. Pierre, Petrus, Jean, Johannes, les autres là, Barnabé, André, etc. Barnabas und wie sie alle hießen. Personne n'avait l'esprit spirituel, Keiner l'esprit intellectuel. von ihnen war gebildet oder keiner von ihnen Pour avoir l'idée de venir compter. kam auf die 1, 2, 3, Idee, 4, es 5, zu 6, 7, zählen, 8. wie viele Personen im Raum waren. Et prendre tous ces hommes-là Da irgendetwas zu dokumentieren et envoyer d'abord au ciel.
vielleicht eine Bestellung im Himmel aufzugeben. pour qu'il donne la voix du Saint-Esprit. Bitte 120 Feuerzungen. Non, Nein. Jésus lui-même était assis au ciel. Jesus selbst, er saß im Himmel, Et c'est lui qui comptait les gens, combien de têtes qui étaient dans la salle. zählte die Köpfe im Raum Et chaque tête avait un feu. und sandte eine Feuerzunge auf jeden Kopf. Alléluia. C'est la même chose c'est dimanche. Und genauso ist es heute an diesem Tag. Au ciel, Dieu a déjà compté combien de personnes qui est ici. Wie viele Leute anwesend Et sind. que chacun de nous recevra son feu dans sa tête. Jeder hier wird seine eigene Feuerzunge L'onction auf seinen vient Kopf empfangen. par le nom d'une personne. Denn die Salbung, deine Salbung trägt deinen Namen. Alléluia. Amen. Il est vraiment impossible Es ist unmöglich, que je prenne ton onction. dass ich zum Beispiel deine Salbung Geht nicht. annehme. Ist mit meinem Namen geschrieben. Denn ich habe meine und du hast deine. Alléluia. Amen. En d'autres termes, Mit anderen tu n'as Worten, pas besoin du brauchst nicht, d'envier un autre frère ou une autre sœur à einen Bruder oder l'église. eine Schwester aus der Gemeinde zu beneiden. Non, chacun de nous a son onction. Hat seine individuelle Tu as Salbung. la même onction du Saint-Esprit. Und auch du hast die Salbung des Heiligen C'est toi Geistes. qui dois mettre en valeur ce que Dieu t'a donné. Und du musst das entwickeln und zur Blüte bringen, was Gott dir gegeben hat. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. Le Saint-Esprit Der Heilige Geist est la source merveilleuse promise par Jésus. ist diese wunderbare Ressource, die Jesus uns verheißen hat. Avant cela, l'Esprit n'était pas vraiment connu. Und vor dem Pfingsttag war der Heilige Geist nicht allgemein bekannt. Le premier disciple devait apprendre à connaître ce nouveau potentiel. Die ersten Jünger mussten diesen Heiligen Geist erst kennenlernen und dieses Potenzial, was er war. Le livre des Actes est l'histoire de leur découverte du Saint-Esprit. Und die Apostelgeschichte erzählt uns, wie sie den Heiligen Geist entdeckten. Ils étaient envoyés par Jésus pour accomplir une tâche quasi impossible. Jesus hatte sie ausgesandt, um eine unmögliche Mission zu erfüllen. Annoncer l'évangile aux nations païennes. Das Evangelium heidnischen Nationen zu verkünden. Je te dis, hein, Ich sage ce dir, n'est pas facile de convaincre un païen. es ist nicht leicht, einen Heiden, einen Ungläubigen zu überzeugen. C'est difficile. Das ist schwierig. Et ils ont des arguments. Ja. Oh, oh my God. Denn sie haben Argumente über Argumente. Nous avons A, ils sont B, ils sont A, C. B, C, D. Alléluia. Ce monde, pourquoi? Oh non, le monde de tout cela, la technologie est grave, blablabla. Comment tu peux convaincre une telle Wo personne? willst du da überhaupt anfangen, jemanden zu überzeugen? Je suis un apôtre. J'ai confiance à l'esprit qui est en moi. Je peux prêcher n'importe où. Aber ich vertraue mir selbst. Ich kann, egal wo ich bin, predigen. Mais il y a des gens que j'ai rencontrés. Und es gibt Leute, die ich getroffen habe, Ils peuvent te rendre fou. die können dich wirklich in den Wahnsinn treiben. Et Jésus est venu. Ah! Jesus, Mais c'est Jésus. welcher Jesus, welcher Ah, Gott? il se glace. Ah, Mohamed. Ah, yoga. Ah, allez, c'est God. Ach, das Gleiche hat doch schon der und der und der Philosoph gesagt. Et c'est ce que fait lui. On est avec lui, des arguments, il est normalement. Il se clare. Yeah? Wenn du keine Heilige Geist ist, si tu n'as pas l'Esprit de Dieu en toi, tu risques même de te compromettre toi-même. Und wenn du den Heiligen Geist nicht hast, dann kannst du dich schnell dabei ertappen, dazu zu stimmen und deinen Glauben zu leugnen. De commencer à te condamner toi-même. Und dann wirst du dir selber Vorwürfe Ah, machen. je crois que je suis encore rien. Ich glaube, ich bin noch nirgendwo. Donc je dois encore, je ne sais pas faire les efforts. Ich weiß auch nicht, was ich noch machen soll. Le monde a des arguments destructifs. Die Welt hat destruktive Argumente, C'est le Saint-Esprit Totschlagargumente. a la puissance Allein der de Heilige maîtriser, Geist hat die Macht, de détruire diese Argumente außer Kraft zu les setzen idées démoniaques, und alle dämonischen Gedanken les idées de la chair zum Einsturz zu bringen, alle Argumentation des Fleisches zu widerlegen. et le travail du Saint-Esprit Und die Aufgabe des Heiligen Geistes est de donner la puissance à la parole qui sort de ta bouche ist es, diesen Worten, die aus deinem Mund herauskommen, Macht zu pour que ça verleihen, touche le cœur des incrédules. sodass sie die Herzen der des Menschen Païens. bringen, sodass sie selbst den Unglauben in den Herzen der Menschen auflösen. Alléluia. Amen. C'est pour cela la Bible nous dit que c'était quasi impossible que les disciples de Christ accomplissent la mission, la tâche que Jésus leur a donnée. Es war eine unmögliche Mission, ein unmöglich erscheinender Auftrag, den Jesus den Jüngern gegeben hatte. Geht raus und verkündet die Botschaft in der ganzen Welt. Reprendre la lumière dans les ténèbres. Bringt dieses Licht in die Finsternis.
Saint-Esprit en fit des géants spirituels. Und der Heilige Geist machte aus den ersten Jüngern geistliche Persönlichkeiten, dont les souvenirs est marqué encore l'histoire 2000 après. deren Erinnerung bis heute unsere Welt prägt. Voilà qui est le Saint-Esprit. Das ist der Heilige Geist. L'Esprit est le Dieu de la Pentecôte. Der Heilige Geist ist der Gott des Pfingsttages. Un esprit en pleine activité, puissant, Ein plein Geist d'amour, in de Aktion, force et de voller miracles. Liebe, voller Kraft und voller Wunder. C'est pour ça que je vous ai dit une fois, Deswegen habe ich euch un gesagt, ein prédicateur Prediger, qui n'a pas l'amour dans son cœur, der keine Liebe in seinem Herzen hat, qu'est-ce qu'il fait? Il peut prêcher des versets bibliques, kann alle möglichen Bibelstellen aufzählen, ne touchera personne, aber es wird niemanden ne berühren. changera Es wird personne. niemanden verändern, Parce que dans son cœur, denn in seinem il Herzen n'y a pas ce que nous appelons l'amour de Dieu. ist die Liebe Gottes nicht. Alléluia. Amen. Les enfants de Dieu à l'église ne sont pas des clients, Also, die Kinder Gottes in der Gemeinde sind nicht Klienten, ce sont des enfants de Dieu. es sind Kinder Gottes. Vous me comprenez bien? Versteht ihr, was ich meine? Vous n'êtes pas les clients de l'église. Ihr seid nicht Klienten in der Gemeinde. Toute église Jede Gemeinde ne doit pas prendre les enfants de Dieu comme des clients. soll nicht die Kinder Gottes behandeln wie einfach nur Mitglieder oder Klienten, Alléluia. Nous sommes enfants de Dieu. sondern jeder ist ein Kind Gottes. Le Saint-Esprit n'est pas venu pour créer un environnement agréable dans l'église. Und der Heilige Geist ist nicht gekommen, um in der Gemeinde eine schöne Atmosphäre zu machen. Nous ne l'attirons pas dans notre culte en créant une atmosphère propice. Und wir müssen den Heiligen Geist auch nicht anlocken in der Gemeinde, indem wir die günstige Atmosphäre herstellen. Que ce soit dans le silence Sei es durch Stille ou dans l'exubérance. oder Überschwang. Le Saint-Esprit n'a pas besoin d'être attiré. Der Heilige Geist muss nicht herbeigelockt Il n'a werden. pas besoin d'être invoqué. Er muss nicht Il heraufgeschworen n'a pas besoin d'être persuadé Er muss nicht überzeugt ou encharmé. werden. Wir müssen ihm nicht Il schmeicheln. n'est pas un visiteur réticent Er ist nicht wie ein widerwilliger Besucher ou indifférent, oder ein gleichgültiger Gast. mais selon sa propre volonté Er kommt aus seinem eigenen Willen heraus. et son désir. Er kommt, weil er selber kommen Il will. vient pour habiter au milieu de Er nous. kommt, um in unserer Mitte zu wohnen. Alléluia. Amen. Il habite en nous. Er lebt in dir. C'est nous qui amènent Dieu ici. Also bringen wir Gott, die Gegenwart Gottes mit, C'est nous qui amènent le Saint-Esprit ici. indem wir uns versammeln in seinem Namen. Écoutez mon frère, ma Also soeur, hören wir zu. quand nous sortons d'ici, Wenn wir diesen Raum verlassen, Dieu est parti aussi. dann ist auch Gott nicht mehr hier. Vous comprenez? Versteht Dieu ihr? n'habite pas ici. Er wohnt doch nicht in diesen 4 Wänden. Ok, si Dieu habite ici, Und wenn er hier wohnte, was ist los mit deinem Haus? was wäre dann mit deiner Wohnung Was ist los mit deiner Arbeit? oder mit deinem Büro? Das ist Gott, der nicht mehr da. Wenn du pour Gott, du musst hier kommen. Il dit, j'habiterai. Nein, er sagt, Moi, le Saint-Esprit, Papa, nous habiterons en hier toi. wohnen. Dann komme ich, der Vater und der Heilige Geist und wir werden in euch wohnen. Alléluia. Il n'est pas un visiteur. Er ist kein Besucher oder Gast. Il est Dieu. Er ist Gott. Alléluia. Les apôtres ne demandèrent pas au Saint-Esprit de venir. Und die Apostel haben auch nicht den Heiligen Geist darum gebeten zu kommen. Il a vie de lui-même. Der Heilige Geist ist von selbst gekommen. Envahit les lieux Er erfüllte und durchdrang den où il se Raum, trouvait. in dem sie sich befanden. C'est une surprise. Und es war eine Überraschung. Il les surprena Er kam plötzlich und unerwartet et les bouleversa und erschütterte sie par une expérience qu'il n'avait jamais faite. mit einer völlig neuen Erfahrung. La Bible nous dit un vent impétueux. Einem unvorhergesehenen, stürmischen Wirbelwind. L'esprit et l'atmosphère du ciel est lui-même. Der Heilige Geist ist selbst die Atmosphäre des Himmels. Et avec lui, le ciel descend sur la terre. Er ist der Wind des Himmels, mit dem der Himmel auf die Erde kommt. Il est le piment. Pneuma. Er ist das Pneuma. Le vent du ciel, Der Wind il des Himmels. souffle sur notre tradition poussiéreuse. Der Atem Gottes, der unsere staubigen Traditionen Il wegnimmt. détruit toutes les traditions. Il a détruit toutes les traditions. Er stellt alle unsere Traditionen auf den Kopf. Alléluia. Amen. Nous sommes combien de nationalités Wie ici? viele Combien de Nationalitäten nations sind ici? in diesem Raum versammelt? Beaucoup de nations. Schon fast so viele Nationen Halleluja. wie Leute. Est-ce que nous sentons cette différence? Und spüren wir nicht alle diesen Unterschied? Parce que nous avons l'Esprit de Dieu. Weil wir den Heiligen Geist haben. Nous sommes enfants de Dieu. Wir sind Kinder Gottes. Les traditions est abolies, est détruite. Und alle diese Traditionen sind
überwunden, spielen keine Rolle. Une fois, je prêchais à Brazzaville Und einmal habe ich in Brazzaville gepredigt. et j'ai été appelé dans une réunion de serviteurs de Dieu Ich war eingeladen, auf einer Konferenz für Diener Gottes zu sprechen, à 18h. um 18 Uhr. Et j'étais là-bas à 18h moins le quart. Und ich war um 5:45 da Nimanda. und es war keiner da. Aber c'est sinon, keine Zeit zu mehr heute. Und ich habe gesagt, fällt das hier aus oder was ist los? Ich habe gewartet, als er nur vorbei, als er nur dreht ist vorbei, 19 Uhr, eine Person kommt. Ich habe gesagt, okay. Ich habe schon meine Fahrer schon angerufen, mir abholen, weil niemand da, ja, kein mehr sitzen. Et puis les gens, à 19h, les gens commencent un à un à venir. Und um 19 Uhr kommt dann so langsam einer nach dem anderen hereingetröpfelt. À l'aise! Und die fühlten sich so wunderbar. Hein? Et puis, j'ai demandé, mais qu'est-ce qui se passe? Dann habe ich gefragt, was ist denn hier los? Il passe les Vada avec Shisha. Und dein Pastor war sehr selbstgefällig. Ah, ici chez nous, c'est congolais, c'est comme ça. Kongolesische Zeit, weißt du? Je lui ai dit, ah ça. Kongolesische Oh, Kultur. mais moi, je croyais qu'il y a un seul Dieu qui a créé le ciel et la Ich terre. dachte, ach so. Ich dachte, es gibt nur einen einzigen Gott, der Himmel und Erde erschaffen Donc, hat. le Congo, vous avez votre Dieu. Das heißt, hier im Kongo habt ihr so euren Ah, eigenen je me Gott. là, ich bin nicht drin, me disent quoi, non, Congo. Ich bin doch nicht hierher gekommen, irgendwie als gäbe es jetzt einen Gott, für einen kongolesischen Gott oder sowas. Aux États-Unis, il est In den Dieu. USA, er ist En Gott. Allemagne, In il Deutschland, est er ist Dieu. Gott. En Chine, il est Dieu. Ja, er ist En Gott. Afrique, il est Dieu. C'est le même Dieu. Sud-Amérique, il est Dieu. Südamerika, in der ganzen Welt, er Alors, ist Gott. le seul Dieu que vous avez là, c'est un Dieu vraiment secte. Là, c'est bien mis accepté. Und wenn ihr eure kongolesische Kultur habt und darauf beschränkt seid, dann ist das nicht mein Ding. Quand le Saint-Esprit vient dans une personne, Wenn der Heilige Geist in eine Person kommt, il détruit toutes les traditions. dann zerstört er alles kulturelle, wo wir an unsere Traditionen festhalten, dann ändert er unsere Denkweise. Il est le Dieu Tout-Puissant. Er ist Gott, der Allmächtige. Alléluia. C'est pour cela que quand Jean-Baptiste a annoncé une grande nouvelle, Und Johannes der Täufer verkündete diese große il dit, c'est lui Botschaft, qui vient après moi. der nach mir kommt, Lui baptiserait du Saint-Esprit wird euch mit dem Heiligen Geist und mit et de Feuer feu. Alléluia. Ça, c'était la marque de Christ. Und das war das Erkennungszeichen Christi. Un Jésus qui ne baptise pas du Saint-Esprit Ein Jesus, der nicht mit dem Heiligen Geist und mit et de Feuer feu n'est pas Jésus de la Bible. das ist nicht der Jesus der Bibel. Et personne n'a le droit de prêcher Christ autrement que comme la Bible le décrit. Und keiner hat das Recht, Jesus zu predigen, irgendeinen anderen Jesus, der nicht der Bibel entspricht. Un Christ qui baptise du Saint-Esprit Ein Jesus ist der mit dem Heiligen Geist und mit Feuer et kommt. un Christ qui est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Und er ist derselbe gestern, heute und in alle Ewigkeit. Il est un Dieu fidèle, Und Gott ist treu. à jamais fidèle à lui-même, Er ist immer sich selber treu. fidèle envers nous Uns treu. et fidèle à ses promesses. Und seinen Versprechen treu. Alléluia. Après la chambre haute, Und nach dem Obergemach les disciples portèrent en eux la marque du Saint-Esprit. trugen die Jünger das Merkmal des Heiligen Geistes. Les témoignages Und ihr Zeugnis et leur assurance und ihre Zuversicht surprenaient grandement leur entourage. waren eine Überraschung für ihre Umgebung. Alléluia. Il y a un journaliste qui m'avait posé cette question. Und es war ein Journalist, der mir diese Frage stellte. Mais comment tu as cette assurance? Tu parles avec assurance comme ça. Wie kannst du mit so einer großen Selbstsicherheit reden? Donc il m'a interviewé plusieurs fois dans la télévision. Er hat mich mehrmals im Fernsehen interviewt. Je peux dire que c'est la deuxième grande télévision au Congo. Und das war der zweitgrößte Fernsehsender im Kongo. Et il m'a demandé, mais tu parles vraiment avec assurance, c'est comme si tu étais là. Tu étais assis avec Pierre là-bas. Wie kannst du mit so einer Sicherheit sprechen, als wärst du dabei gewesen? Et autrefois, il est parti chercher d'autres journalistes qui étaient témoins de Jéhovah. Und dann hat er sich auch noch Verstärkung gesucht mit einem anderen Journalisten, der den Zeugen Jehovas Vous angehört. savez, les témoins de Jéhovah connaissent la Bible entière dans la tête. Weil sie die ganze Bibel auswendig kennen. Quand il parle de Jésus était, lui déjà connaît que non, il était né à Nazareth, c'est dans tel verset. Sobald du auch nur sagst, Jesus ist
kommt aus Nazareth, sagen sie schon sofort, ah ja, das steht so und so im Kapitel Ils so und so. connaissent toute la Bible here. Weil sie alle Tous les Bibelstellen versets. und alle Verse, alle Zahlen, alles auswendig können. C'est comme les pharisiens connaissaient la parole, Genauso wie die Pharisäer das Wort mais la kannten. parole était sec Doch dieses Wort war trocken. parce qu'il n'y avait pas le Saint-Esprit en Sie eux. hatten nicht den Heiligen Geist in sich. Beaucoup connaissent la parole. Und viele kennen das Wort, die Bibel. Ils peuvent te citer les versets Und bibliques. sie können alle möglichen Bibelstellen Ils ont des aufzählen bonnes prédications, und können toll predigen, mais aber sec alles ist trocken, parce qu'il n'y a pas de Saint-Esprit. denn sie haben nicht den Heiligen Geist. Alléluia. Le Saint-Esprit donne la puissance de la parole. Und denn es ist der Heilige Geist, der diesem Wort Macht verleiht. Après avoir reçu le Saint-Esprit, les témoignages étaient inébranlables. Nachdem die Jünger den Heiligen Geist empfangen hatten, war ihr Zeugnis unerschütterlich. Il avait l'assurance. Hatten sie jede Sicherheit. Je peux dire même, leur assurance surprenait grandement leur entourage. Und da hatten sie eine Sicherheit, die kein anderer besaß. Imaginez-toi un pécheur, Die alle ihre ganze Umgebung übertraf. né pécheur, grandi pécheur, marié pécheur, les enfants pécheurs. Donc, allez ce pécheur. Stell dir vor, du warst dein Leben lang immer nur Fischer. Comment il pouvait me parler devant les grands juristes, les économistes, les grands politiciens? Auf einmal dich da hinstellen und vor Juristen, Ökonomen, wer noch alles, gebildeten Leuten reden, Businessmen, Geschäftsleuten avec assurance. oder auch Theologen. Du stellst dich da hin und du redest mit Vous savez, les gens comme Nicodème, unerschütterlicher Sicherheit. vous savez, les gens comme Nicodème, Leute wie Nikodemus waren doch il est assis là, il est Lehrer assis der là. Nation und die sitzen Toi, da. tu viens ici. Und du stellst dich da vorne hin. Même un verset, tu n'arrives pas à sortir de ta bouche. Du würdest wahrscheinlich vor Angst stottern und könntest noch nicht mal eine einzige Bibelstelle über die Lippen bringen. Parce que tellement il connaît la parole, là, que tu crois que tout ce que tu vas parler, c'est des faussetés. Leute waren, die das Wort Gottes studiert hatten, die sich so gut darin auskannten. Und du eigentlich gar nichts. Du kannst vielleicht noch nicht mal lesen. Prenez seulement un exemple. Also, Un professeur, ein Professor. professeur ordinaire. Sagen wir ein Professor, Toi, tu dois enseigner. sitzt da, während du dein Tutorium hältst. 5, 6, 7, 8 Oder professeurs sagen wir 10 de Professoren niveau haut. sitzen da. Toi, tu es ici devant. Und du stehst da vorne. Qu'est-ce qui va se passer? Und? Wärst du ein bisschen nervös? Nis bisi. So. Ja, Tite. vielleicht würden deine Knie Mais, zittern. écoute, ça c'est la vérité. Parce que tu ne sais même pas comment commencer. Und dann wüsstest du gar nicht, wo du überhaupt anfangen sollst. Und jeden einzelnen Satz. Tu dois avoir vraiment du courage extraordinaire. Also da brauchst du wirklich Mut. Nous avons l'esprit de courage. Aber wir haben eben diesen Geist des Mutes. Il ne nous a pas donné un esprit de timidité. Er hat uns nicht einen Geist der Zaghaftigkeit gegeben. Quand vous avez le Wenn Saint-Esprit, du den Heiligen vous Geist n'avez hast, plus peur. dann hast du keine Angst mehr. Tu peux parler librement. Dann kannst du mit Freimut reden. Alléluia. Dans l'assurance. Mit Zuversicht. Et tout le monde se frottait les yeux et demande est-ce que c'est vraiment ce péché de Alle Galilée? rieben sich die Augen und fragten sich, kann das sein? Sind das diese Fischer aus Les Galiläa? autres disent oui. Manche sagten ja. Mais qu'est-ce qui s'est passé dans leur vie? Was ist denn da in ihrem Leben geschehen? Plutôt ici, même tag du professeur de bord de classe ici. Auf einmal lehren sie alle. C'était le Saint-Esprit. Das war der Heilige Geist. Et cet Saint-Esprit n'a pas changé. Toi aussi, c'est Anna. Und dieser Heilige Geist hat sich nicht verändert. Auch du hast diesen Heiligen Geist. Levez-toi et prends courage. Also steh auf und fass Mut. Alléluia. L'Esprit provoque une révolution dans l'âme des croyants. Und das ist der Heilige Geist, der die Seelen derer, die glauben, ermutigt und uns Kraft gibt. La caractéristique principale de Jésus serait qu'il baptiserait de l'Esprit. Und es ist nach wie vor das Merkmal Jesu, dass er mit dem Heiligen Geist und mit Feuer tauft. Et c'est Jésus lui seul. Et celui qui baptise du Saint-Esprit et de feu. Es ist Jesus allein, der das tut. Personne d'autre Kein ne peut le anderer faire. kann es tun. C'est le droit et le prérogatif de Dieu seul. Es ist das Vorrecht Gottes. Jésus avait destiné ses disciples à être les témoins de sa résurrection. Und Jesus hatte seine Jünger dazu bestimmt, Zeugen seiner Auferstehung zu sein. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine ce Schwester. message était vital Diese Botschaft war lebenswichtig et transformatrice und transformierend, et donnerait la vie. erfüllend mit Leben. Et ce message a été prêché de manière glorieuse, Und sie comme un fait vital, wurde gepredigt als herrliche Botschaft, als lebenswichtige Nachricht par des personnes passionnées. von
leidenschaftlichen Leuten. Par des témoins manifestement électrifiés par leur message. Leuten, die sichtlich elektrifiziert sind von diesem Wort. Les exemples vivants de ce qu'ils prêchaient. Lebendige Beispiele ihrer Predigt. Alléluia. Avant de prêcher l'évangile, Bevor man das Evangelium predigt, cette parole muss dieses doit Wort te briser d'abord toi-même. zuerst dich selbst gebrochen haben. Alléluia. Ça doit te toucher toi-même. Es muss dich selbst berührt haben. Et c'est cette parole-là que tu veux prêcher. Und ein solches Wort kannst du dann predigen. Alléluia. Parce que c'est un témoignage. Denn es ist ein Zeugnis. Es soll ein Zeugnis sein. Jésus n'a pas dit que vous serez mes prédicateurs. Jesus hat nie gesagt, ihr werdet meine Prediger sein, Il a dit, vous serez mes témoins. sondern ihr werdet meine Zeugen sein. Alléluia. C'est pour ça que la parole te brise toi-même. Deswegen, wenn dieses Wort dich selbst zuallererst bricht, Tu es déjà témoin de cette parole. dann bist du ein Zeuge dieses Tu Wortes. peux le partager einfach Und dann kannst du es auch einfach vermitteln. et avec assurance. Mit Gewissheit, Avec mit puissance. mit Macht. Et les gens qui vont t'écouter, Und die Menschen, die dir zuhören, ils vont dire, vas-y, c'est passé, t'es comme c'est le brou d'Ayet. C'est sérieux. D'où viennent ces paroles? werden sich wundern und sagen, woher kommt dieses D'où vient cette Wort? puissance? Woher kommt diese Macht? Jésus leur dit Und Jesus sprach zu de ihnen, ne pas s'éloigner à Jérusalem, bleibt in Jerusalem mais d'attendre ce que le Père avait promis. und wartet auf die Verheißung des Vaters. Ce que je vous ai annoncé, Was ich euch verheißen habe, ce que l'Esprit du Seigneur a fait tonner, le transformant. und es ist der Geist Gottes, der sie transformierte. Alléluia. Et toutes les choses, il prêcha un évangile efficace. Und der Heilige Geist erlaubte ihnen, ein mächtiges und ein wirkungsvolles Evangelium zu predigen. L'Esprit est la clé d'un évangile efficace. Der Heilige Geist ist der Schlüssel zur Wirksamkeit des Evangeliums. Alléluia. Nous devons rester attachés à la vigne, d'où vient la sève. Und wir müssen am Weinstock bleiben, sodass wir diesen Saft immer weiter empfangen. La vie de l'Esprit Das Leben des Heiligen est le Geistes secret des nouveaux disciples. ist das Geheimnis der ersten Jünger. Écoutez mon frère, ma soeur, nous pouvons peut-être faire des grandes choses sans le Saint-Esprit. Vielleicht können wir große Dinge ohne den Heiligen Geist vollbringen, Mais alors rien n'aura de résultat éternel. aber es werden Werke sein, die in Ewigkeit nicht bleiben, Rien. die keine Auswirkung haben auf die Ewigkeit. Vous savez, il y a beaucoup de... Nous voyons des gens qui sont dans le monde, ils font des choses extraordinaires. Natürlich gibt es Leute in der Welt, die tolle Sachen machen. Bon, nous croyons même que bon, quelle est la raison même d'aller à l'église pour prier? Und da fragt man sich, warum sollte man in die Kirche gehen, um zu beten? Avec mes forces, je peux tout faire. Wenn Menschen aus ihrem Willen und ihren Fähigkeiten heraus so Les tolle païens ne Sachen viennent même pas à machen, l'église. warum sollte jemand in die Gemeinde kommen? Il y a des grosses firmes. Die haben alles, was sie brauchen, die haben ihre Ils ont le succès dans tout ce qu'ils font. Erfolg in allem, was sie tun. Oui, Ja, mais rien de l'éternel. aber von all dem wird nichts ewig werden. L'autre avait amassé l'argent. Genauso wie Lot Geld über Geld angehäuft hat. Mais la Bible dit, tout était allé en fumée dans ces secondes avec Sodome et Gomorre. Innerhalb von Sekunden ist ganz Sodom und Gomorra in Schutt und Asche gelegt worden. Alléluia. Ma Bible dit que In meiner tout Bibel a steht, été allé dans la mer de l'oubli de Dieu. alles ist in Vergessenheit gegangen. Il est mort dans la honte, Und Lot endete in Schande, dans la pauvreté énorme in Armut, et dans des péchés catastrophiques in qu'on ne peut même pas parler ici. unsagbarer Sünde. Alléluia. Ja. Un homme qui était connu de tout le monde, dans des grandes villes extraordinaires comme Sodome et Gomorre. Und das war ein so erfolgreicher Geschäftsmann, dass man seinen Namen in ganz Sodom und Gomorra kannte. Tout effort qui ne vient pas de Dieu Aber jeder Erfolg, der nicht von Gott kommt, est nul. ist null. Alléluia. Non seulement l'autre, nous avons beaucoup d'exemples dans notre période. Und Lot ist nur ein Beispiel. Ich Des könnte grands stars que nous avions vus à la télévision. so viele Comment Beispiele leur vie finit en catastrophe. von Superstars, die in ihrem Leben ein tragisches, schlechtes Ende genommen haben. Alléluia. Nous devons rester attachés à la vie. Wir müssen am Weinstock bleiben. Christ est monté au ciel Christus ist in den Himmel aufgefahren et demanda au Père d'envoyer son don. und bittete den Vater, seine Gabe zu senden. Le Saint-Esprit, quelques jours plus tard, il est venu avec force. Und einige Tage später, nachdem Christus in den Himmel aufgefahren ist, erschien er wieder in Kraft.
Pour les disciples et les apôtres, ce fut leur plus grand jour. Und das war der große Tag der Jünger und der Apostel. Le Saint-Esprit est l'esprit d'amour du Père et du Fils. Le Saint-Esprit est l'esprit d'amour du Père et du Fils. Und der Heilige Geist ist der Geist der Liebe, des Vaters und des Sohnes. Cet amour s'est mis à transformer les Und diese croyants Liebe begann die Gläubigen zu transformieren et à opérer à travers eux. und durch sie zu wirken. Ce qu'ils deviennent était ce que l'Esprit avait fait d'eux. Und sie wurden das, was der Heilige Geist aus ihnen machte. Le baptême était destiné à chacun d'entre eux, individuellement. Und die Taufe des Heiligen Geistes war für jeden Einzelnen vorbestimmt. Non pas pour l'Église dans sa globalité. Nicht eine Sache, die der Kirche in ihrer Gesamtheit gegeben wurde, sondern etwas, was für den einzelnen Gläubigen vorgesehen ist. Si les disciples ont dû attendre d'être revêtus de la puissance du Saint-Esprit pour prêcher l'Évangile et manifester le Tout-Puissant, nous avons définitivement besoin de tout ce que Dieu nous donne. Wenn die ersten Jünger den Heiligen Geist brauchten und auf ihn warten müssten, dann müssen wir das auch. Alléluia. Le monde a besoin déjà équipé ainsi. Die Welt braucht Leute, die mit dem Heiligen Geist ausgestattet sind. Pas les gens qui viennent raconter leur vie là, inutilement avec des... Nicht Leute, die einfach irgendwelche Geschichten erzählen. Moi j'appelle caresser quelqu'un. Oder schöne Worte reden. God is good. Oh, kina de gotes. Matin les jours de gal vas trouver. Kina de chonda. Ya. Ah. Viens une dimanche. Vas tout ces morales là qui peuvent manier. Alléluia. La parole de Dieu n'est pas immorale. Das Wort Gottes ist nicht irgendeine Motivationsrede. C'est la vérité. Es ist Wahrheit. Moi j'appelle que Dieu parle et tous pécheurs et nous disons Amen. Und ich nenne das Wort Gottes, Gott spricht und der Sünder antwortet Amen. Alléluia. Kein Argument. Alléluia, Amen. Ohne Wenn und Aber. Halleluja, Amen. Aucun changement dans ce monde ne rendra la puissance de l'Esprit superflue. Und keine Veränderung in der Welt kann die Macht des Heiligen Geistes überflüssig machen. Il n'y a aucune alternative à la puissance de l'Esprit. Es gibt keine Alternative zur Macht des Heiligen Geistes. Aucune méthode. Keine Methode, Aucune manière de faire. keine andere Art und Weise. Aucune pensée ou approche alternative. Keinen anderen Weg. L'Esprit doit accomplir le travail. Es ist der Heilige Geist, der seine Arbeit tut. Le monde a encore besoin de salut. Die Welt braucht nach wie vor Errettung. Toujours besoin Immer. d'être convaincu. Et ceci est impossible sans l'Esprit. Müssen die Menschen überzeugt werden von Gott und dem Evangelium. Und ohne den Heiligen Geist ist das unmöglich. Ja, viele Leute fragen, fais-moi confiance. Fais-moi confiance, Manche fais-moi sagen, confiance. vertrau mir. Okay, warum? Was ist das? Warum muss ich mit Gewalt, dass du mich vertrauen? Warum? Zeig doch, wie du bist. Oder? Ja. C'est toi qui dois prouver qu'on peut te faire confiance. Ja. Statt Vertrauen einzufordern, sollst du beweisen, dass du vertrauenswürdig bist. Tu n'as pas besoin de demander à quelqu'un de te faire confiance. Und wenn du das tust, dann musst du auch nicht darum bitten, dass man dir vertraut. Les œuvres en toi Denn deine Werke vont faire que les gens te fassent confiance. bewirken bereits, dass die Menschen dir vertrauen. Et Dieu va te faire confiance. Und dann wird auch Gott dir vertrauen. Alléluia. Si Dieu te fait confiance, Und wenn Gott dir vertraut, mais tu as keine mehr alternative. Nous disons vertrauen. dann werden auch Menschen in ihrem Herzen bereit sein, dir zu vertrauen. Alléluia. C'est pour ça que quand tu te réveilles le matin, Also wenn du morgens aufstehst, tu demandes au Saint-Esprit, dann musst du den Heiligen Geist bitten qu'est-ce que Dieu pense de moi? oder fragen, was Gott, was denkst du über mich? Nicht was Menschen denken von dir. Amen. Alléluia. L'esprit n'est pas un sentiment de respect qui plane autour d'un vieux bâtiment religieux. Der Heilige Geist ist nicht dieses Ehrfurchtsgefühl, das um den gotischen Kathedralen schwebt. Si l'esprit se manifeste, c'est bien au travers d'êtres humains, Wenn der Heilige Geist sich manifestiert, ist es durch Menschen. d'hommes et de femmes remplis d'esprit. Durch Männer und Frauen, die erfüllt sind mit dem Heiligen Geist. Dans le livre d'Éphésiens 5, au verset 18, la Bible dit « Soyez remplis du Saint-Esprit In Epheser 5,18 steht, seid erfüllt mit dem Heiligen Geist. » Alléluia.
On ne dit pas sois rempli de haine, sois rempli de jalousie, Nicht sois seid rempli erfüllt von Hass und Neid d'envie, oder sois rempli d'orgueil. Nein. Stolz. Nein. Alléluia. Amen. Tu peux lire avec moi. Éphésiens 5, Lass uns lesen in Epheser 5, 18. 18. Ne vous énervez pas de vin, c'est de la débauche. Soyez au contraire remplis de l'esprit. Und berauscht euch nicht mit Wein, in welchem Ausschweifung ist, sondern werdet mit dem Geiste erfüllt. Klar? Actes des Apôtres 1, Apostelgeschichte 1,5. bon, nous pouvons commencer au verset 2. Ab Vers 2. Jusqu'où il fut enlevé au ciel après avoir donné ses ordres par le Saint-Esprit aux apôtres qu'il avait choisis. Après qu'il ait souffert, il est apparu vivant et leur en donna plusieurs preuves, se montra à eux pendant 40 jours et parla des choses qui concernent le royaume de Dieu. Comme il se trouvait avec eux, il leur redemanda de ne pas s'éloigner de Jérusalem, mais d'attendre ce que le Père avait promis, ce que je vous ai annoncé, leur dit. Car Jean a baptisé d'eau, mais vous, dans peu de jours, vous serez baptisés du Saint-Esprit. Und als mit ihnen versammelt war, befahl er ihnen, sich nicht von Jerusalem zu entfernen, sondern auf die Verheißung des Vaters zu warten, die ihr von mir gehört habt. Denn Johannes taufte zwar mit Wasser, ihr aber werdet mit Heiligem Geist getauft. Und nach nunmehr nicht vielen Tagen. Amen. Au verset 8. Und Vers 8. Mais vous recevrez les puissances, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem et dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Aber ihr werdet Kraft empfangen, wenn der Heilige Geist auf euch gekommen ist. Und ihr werdet meine Zeugen sein, sowohl in Jerusalem als auch in ganz Judäa und Samaria. Und Mainz und Wiesbaden und bis an das Ende der Erde. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Ma tête est circulée dans ce qu'Anna vient de lire. Tatsächlich hatte ich das auch im Kopf, was Anna gelesen hat. Mais j'ai dit aujourd'hui, je vous épargne un peu. Heute verschone ich euch, Parce que beaucoup de gens ont la confusion. denn viele Leute sind verwirrt. Tu n'es pas témoin à Jérusalem. Du bist doch nicht dazu berufen, Zeuge in Jerusalem zu sein. D'où vont les ici Jérusalem? Ten Jérusalem est ici, il y a d'autres langues. Ten Jérusalem est Mainz, Wiesbaden, Freiburg, und etc. Ok? Nous sommes les témoins. Wir sind Zeugen. Vous savez qu'un témoin, c'est quelqu'un qui, s'il y a quelque chose de grave dans le tribunal, une grande décision, ça suit les rôles qu'on a un seul. Un témoin doit être vraiment une personne honnête, véridique, celui qui a vu et a touché. Und dieses Wort Zeuge sollten wir ernst nehmen. Das ist auch juristisch ernst. Wenn du vor Gericht gehst und eine Aussage machst, dann musst du das gesehen haben, dann musst du dabei gewesen sein, dann muss das die Wahrheit sein, was du da sprichst, dann musst du reden, was du selber erlebt und gesehen hast. Ja? C'est pas ce que tu as écouté les gens parler. Nicht auf die leichte Schulter nehmen, vom Hören sagen, ich habe gehört und so. Toi, tu es ici dans la salle. Du bist hier im Raum Il y a un accident qui se passe dehors. und wenn da draußen ein Unfall passiert Quelqu'un vient ici en catastrophe pour nous dire qu'il y avait un accident qui est passé par. und jemand stürmt hier rein und erzählt uns, was passiert ist, Tu ne connais pas la couleur de la voiture. du hast keine Ahnung, welche Farbe das Auto Tu ne hatte, connais pas le numéro de la voiture. welches Nummernschild, Nix. gar nichts. Et puis le tribunal cherche un témoin. Und dann wird nach einem Zeugen gesucht. Ja, il se passe. Und du meldest dich? Tu étais là. Warst du da? On m'avait dit. Ah, ich habe gehört. C'est un double clope. C'est comme ça avec la parole de Dieu. Aber genau so ist es mit dem Wort Gottes. Toi-même, tu dois vivre cette parole dans ta Du vie. musst dieses Wort in deinem Leben erleben. Maintenant, tu peux parler cette parole Und dann aux gens. kannst du Zeugnis geben und anderen davon erzählen. Là, sinon tu es des trous. Ansonsten bist du ein Betrüger. Ok, allez, Zinzi Zawa, Oder der sagt, okay, mal eine Minute noch, kein Problem. Wer geht halt eine Minute oder wer sagt, so viel fertig? Alléluia. Alléluia. Dieu reconnaîtra ceux qui sont toujours prêts pour la bénédiction. Gott weiß, wer die Leute sind, die immer bereit sind, einen Segen zu empfangen. Il nous a donné sa parole Er hat uns sein Wort geschenkt. et nous devons nous emparer de ses promesses.
Wir müssen uns diese Versprechen zu eigen machen, Pour être rempli, um erfüllt zu werden. nous faisons ce que Jésus dit. Wir tun, was Jesus sagt. Qu'est-ce que Jésus dit? Was sagt Il Jesus? dit demandez. Bittet. Le mystère du Saint-Esprit est attesté par des signes. Si nous croyons. Und wer zum Glauben gekommen ist, durch den werden Zeichen und Wunder geschehen. Comme je vous disais,